Certified drug-cleared barangay na ngayon ang San Ramon, Iriga City. Ito matapos ang mabusising assessment at validation ng mga kawani ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 5. Ikinatuwa ito ng punong barangay na si Pedro Belleza Jr. Bunga raw ito ng pagsusumikap ng mga drug surrendery sa tulong na rin ng Barangay Anti-Drug Abuse Council at Local Government Unit ng Iriga. 19 po sinda, kaya lang so iba nagtrabaho na po sinda sa Manila. Saro nga niyan sa pinagmumonitor mi na ining iyo po nga nito sa pakiulay mi bag-o sinda naghalig di na sana man dahil na sinda gamit pong kang bisyo para maayos ang pamilya nila. Nagtatrabaho na po sinda. Pagsunod rin umano ito sa kampanya kontra iligal na droga. Talagang mi talaga sindang mabago para sa pamilya ninda. Sa tabang po kang mi o lalong-lalo na sa LGU. Pinorsigi kang barangay na maging ano sinda sa mga bisyo, mahali sinda sa bisyo. Sa indang backyard, igwa po sindang ginibong gulayan, maski igdi po sa barangay, igwa po sindang mga activity ning araw. Kaya minsan po katabang ni sinda na naglilinig. Talagang dinefend man po talaga ninda yan. Grabe po ang paperworks, grabe ang documentation. So, pasalamat man ako sa team, lalo-lalo na sa TWG, talagang pinagtrabahuhan man talaga ninda yan. At kami kay Adigdi, bako talaga itong typical na mandato kang DILG. Nag-create man kami ng sadiring, ng sadiring team at sadiring rules. Pinag-adapt mi itong sa BJMP. So, incorporate mi ito pati sa OVP, sa Office of the Vice President, pinag-consolidate ka boss. So, pinagsarok mi. So, iba ang approach. Kasi pinag-akma mi man sa kultura eh. So, ito, tapos grabe ang tedious ang trabaho na duman sinda pastor, igwa kaming pastor para sa values formation. Kaulay mi man gabos na pastor digdi sa buong Iriga. So, may kanya-kanya naman sindang area. So, dakulon talaga, nurse, ang city health, ang BIRTS, ang BHW, grabe ang tabang, and even barangay. So, tedious, grabe ang trabaho. So, I would like to congratulate them personally. Patuloy rin sa ngayon ang akbang ng BADAC, PNP, PIDEA, kasama ang iba pang otoridad para maging mas ligtas ang pamayanan. Sa ngayon, 11 barangay na ang drug-cleared sa Iriga. Salamat man at nakikopera ang mga barangay council and din itong mga civilian taduman sa kada barangay. Kung garo daiman to nakikioperate, magtawag ng information sa barangay captain, barangay official, din tayo kita makakaapon naman sa mga agencies aron kang pwede sana igwa pang makasunod digdi sa syudad kang Iriga. Iyan ang pinakamotukos digdi sa bakulang sa barangay ko. Pati sa buong barangay, buong 36 barangay. Talagang war on drug talaga ako. Nagpapasalamat po ako, lalong-lalo na sa LGU, sa pamamayo ni Mayor, pati po ang PNP, DILG, yan po ang pati PDEA, saka City Health, CDRRMO, saka sa DSWD. Kasabay ring idineklarang drug-cleared barangay ang San Vicente Norte.